Beniamin al à vût Bele, il so prin fi, Asbel il secont, Achiram il tierç, Noche il cuart e Rafe il cuint. Bele al à vût fîs Adar, Ghere, pari di Ecud, Abisue, Naaman, Acoac, Ghere, Sepufan e Curam. Chescj a son i fîs di Ecud. A son lôr i sorestants de int di Ghebe, che ju àn menâts presonîr in Manacat. Naaman, Achie e Ghere, che ju à menâts presonîrs e che al à vût Uze e Achiud. Sacaraim al à vût fîs tai cjamps di Moab, dopo di vê paradis vie lis feminis Cusim e Bare. Di Codes, la sô femine, al à vût Jobab, Zibie, Mese, Melcam, Jesu, Sachie e Mirme. Chescj a jerin i siei fîs, sorestants di fameis. Di Cusim al à vût Abitub e Elpaal. Fîs di Elpaal: Eber, Miseam e Semed, che al à fat sù Ono e Lide e dulintor. Berie e Seme, che a jerin sorestants di fameis fra la int di Aialon, a fasarin cori la int di Gat. Lôr fradis, Sasac e Jeremot, Zabedie, Arad, Ader, Michiel, Ispe e Joche a jerin fîs di Berie. Zebadie, Mesulam, Chizchi, Cheber, Ismerai, Izlie e Jobab a jerin fîs di Elpaal. Jachim, Zicri, Zabdi, Elienai, Siletai, Eliel, Adaie, Beraia e Simrat a jerin fîs di Simei. Ispan, Eber, Elial, Abdon, Zicri, Canan, Ananie, Elam, Antotie, Ifdie e Penuel a jerin fîs di Sasac. Samerai, Secarie, Atalie, Jaresie, Elie e Zicri a jerin fîs di Jerocam. Chescj a jerin sorestants di fameis, seont lis listis dai lôr vons, a jerin a stâ in Gjerusalem. A Gabaon al jere a stâ il pari di Gabaon, la sô femine e veve non Machee. Il prin fi al jere Abdon, po dopo Zur, Chis, Baal, Ner, Nadab, Ghedor, Achio, Zecher e Miclot. Miclot al à vût Simee. Ancje lôr a jerin a stâ a Gjerusalem, dongje dai lôr fradis. Ner al à vût Chis, Chis al à vût Saul, Saul al à vût Gjonate, Malchisue, Abinadab e Isbaal. Fi di Gjonate al ere Merib-Baal, Merib-Baal al à vût Miche. Fîs di Miche: Piton, Melec, Taree e Acaz. Acaz al à vût Joade, Joade al à vût Alamet, Azamet e Zimri, Zimri al à vût Moze, Moze al à vût Binee, so fi Refaie, so fi Elease, so fi Azel. Azel al à vût sîs fîs, che a vevin non Azricam, Bocru, Ismael, Searie, Abdie e Canam. A jerin ducj fîs di Azel. Fîs di so fradi Esec: Ulam il prin, Jesu il secont, Elifelet il tierç. I fîs di Ulam a jerin oms di valôr e fenomenâi tal trai cul arc, e a àn vût une stragjo di fîs e di nevôts, 150. Ducj chescj a jerin discendents di Beniamin.